sa bula vinaka na turaga kei na marama, kemuni na cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli ni baci sarasara tale tiko mai ka vakarorogo tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo, ka kena iulutaga levu tiko na iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Ena gauna oqo na noda ulutaga na nodra veivala na kalokalo ena iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Sa dua mada na noda masu. Turaga Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena tiki ni gauna oqo, ni rawa vei kemuni mo ni vagalalataki keimami me keimami vakarorogo ka sarasara ena veika ko ni gadreva me keimami kila mai na nomuni vosa. Keimami sa sureta na nomuni Yalo Tabu me tiko vata kei keimami, Jisu na iVakabula. Emeni. Ena noda gauna oqo, na noda ulutaga eda na raica tiko na nodra veivala na kalokalo ena iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Sa vinaka eda na tekivuna eda rogo itukutuku ena noda gauna oqo, eda na vakaraica mada eso na iyaloyalo. Kevaka eda na raica e levu na iyaloyalo era caka tu ena gauna oqo, e vaka e tautauvata tiko ga na italanoa, duidui ga na ka e vakayagataki kei na tamata era vakayagataki ena veiyaloyalo kece oqo. Me vakataka na Star Wars, na Titanic, Lord of the Ring, Braveheart, Gladiator, kei na veimataqali yaloyalo kece sa tu edaidai, e vaka e tautauvata kece tu ga na itukutuku era solia. Na itukutuku me vaka ni da raica ni dua na bula basika ena vuravura oqo, ena kena tekivu na vuravura, ni se bera ni yaco e dua na veivoluvoluti levu. A mai veisautaka na draki ni bula ena vuravura oqo. Sa qai yaco e dua na kaukauwa mai na taudaku ni vuravura oqo me mai cakava na veivueti ena vuravura. Da raica tiko na iyaloyalo kece era caka tiko nikua, e vaka e tautauvata tiko ga na kena itukutuku. E lai tini tiko ga ena dua na veivueti levu ena yaco. Tekivu ena vinaka, sa qai mai yaco e dua na veisau ni draki, sa qai lako tale mai na kaukauwa me mai vueta na tamata me vakasukai tale ki na bula marau kei na bula vakacegu e gadreva na tamata me bula kina. Sa i koya oqo na iyaloyalo e boroi tu na veiyaloyalo kece era buli tiko ena siga nikua. Ena Vakatakila na kena wase 12 kei na tikina 13 e vakaraitaka vei keda na veivoluvoluti oqo. E rua na matanitu, matanitu kaukauwa. Sa tekivu na veivoluvoluti ka mai vakaitavi kina ko vuravura taucoko. Ena ivola ni Vakatakila na kena wase 12 kei na wase 13. Sa vinaka, na wase ni vola e rua oqo da raica ni tolu na ka lelevu e basika tiko kina. Kaya tiko vei keda na tikina oqo, e tolu na yalo ca era basika ena ivola ni Vakatakila na kena wase 12 kei na wase 13. Kena imatai sa i koya na gata levu. Kena ikarua na manumanu ka basika mai wasawasa. Kei na manumanu e basika mai na vanua mamaca. Eda na raica na kena na vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou na veikaukauwa se na tolu na yalo ca oqo ka volai tu ena ivola ni Vakatakila na kena wase 12 kei na wase 13. Ia, ena noda gauna oqo eda na raica mada ga na kena imatai sa i koya na gata levu. Ena Vakatakila na kena wase 12 na tikina e 9, e vakaraitaka tiko vei keda na vakamacala me baleta na gata levu. Eda raica na Vakatakila na kena wase 12 na tikina e 9, e kaya vei keda na tikina oqo, a sa biu tani na gata levu, na gata makawa, a yacana na tevoro kei Setani, koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura, a sa biu ki vuravura, a ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Sa raica na gata makawa a tu mai lomalagi. E a tu vata kei ira na vo ni agilosi, me vaka e kaya tiko vei keda na noda tikina ena noda gauna oqo. Ia, da raica turaga kei na marama, na cava e yaco mai lomalagi? Sa qai yaco kina me biu tani mai na gata levu, se o koya na gata makawa ka vakaraitaka tiko vei keda na wase ni vola oya. Ena Vakatakila na kena wase 12 na tikina e 7 e kaya vei keda, a sa tubu na ivalu mai lomalagi, o Maikeli kei ira na nona agilosi, a ra sa veivala kei na gata levu. A sa ia vata na ivalu na gata levu kei ira na nona agilosi. E yaco e dua na veivaluvaluti, me vaka e kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou nikua. Ka tekivu mai lomalagi, Maikeli. Ko ira na agilosi vinaka, e agilosi savasava, ka liutaki ira o Maikeli kei ira na nona agilosi, era sa veivala kei na gata levu. A sa ia vata na ivalu na gata levu kei ira na nona agilosi. Mai lomalagi, turaga kei na marama, sa i koya na vanua ka yaco kina na veivaluvaluti ni kalokalo. Kalokalo sa ira na agilosi. Eda na raica tiko na vakasama ya ni da na toso tiko na noda rogo itukutuku ena bogi nikua. Sa vinaka, ena bogi nikua eda na raica na vosa ni Kalou, na tevoro, Setani, e dau levu tu na nona matavulo. Ia na wase ni vola oqo e vakayagataki tiko o Setani me o koya na tui Taia, se na king of Tyre. Da raica mada na cava e kaya vei keda na vosa ni Kalou ena Aisea, vosota, na Isikeli, na kena wase 28, na tikina e 12. Kaya vei keda na tikina oqo, sa i iko sa vakaotia sara na kena ivakarau. Ko sa vutu ni vuku, ko sa lagilagi duadua ga. Sa mataitaki oti na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi sa tu vei iko. Ia ena siga ko a buli kina sa vakarautaki tu. Kaya na tikina oqo ni ko koya na tui Taia, se o Setani, se o koya na gata levu, ena dua na gauna e a taucoko tu na nona bula. Na kena ivakarau, vutu ni vuku, lagilagi duadua. E dau ni vakatagi, liutaki ira na agilosi ena nodra dau vakatagi ka solelevutaka na Kalou mai lomalagi. Eda sa qai kaya tale na kena ikuri, ko iko na jerupi lumuti, na kena ivakaruru. Ia kau a vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou, ko a veilakoyaki voli ena loma ni vatu bukawaqa. Ni sa raica na tui Taia se ko Setani, na vanua e biuti koya kina na Kalou ni se bera ni yaco na veivaluvaluti oqo, e dau tiko voli o koya ena were ko Iteni, ka buli koya na Kalou, ka lumuti koya na jerupi. O cei na gata levu sa veivala kei na Kalou oqo? Kena imatai, me vaka e vakaraitaka tiko vei keda na tikina eda sa wilika oti, ni o koya a tiko voli ena were ni Kalou. A buli koya na Kalou. O koya na agilosi lumuti, na jerupi, na kena ivakarau, se na kena vosa vavalagi, God's guardian angel. Ena Isikeli na kena wase 28, na tikina 15, e kaya na tikina oqo, sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni se bera ni kune vei iko na caka cala. Turaga kei na marama, oqo na agilosi ka bulia na Kalou. E agilosi e ka buli. O Setani, se koya na tui Taia, ka kena imatavulo tiko mai na tevoro se na gata levu, e a dodonu vakaoti na gauna e a buli kina. A tiko voli ena nona itikotiko na Kalou, veilakoyaki voli kina. Na kena ivakarau, e lumuti, dau ni vakatagi. Ia kaya vei keda na tikina oqo, o sa dodonu sara mai na gauna ko a buli kina ni se bera ni kune vei iko na cala. Na cava e qai mani yaco vua na agilosi oqo? A yaco me kune kina vua na cala. Ena Isikeli na kena wase 28, na tikina 17, e kaya vei keda na tikina oqo, sa laveti cake na lomamu ena vuku ni nomu lagilagi. O sa vakacacataka na nomu vuku ni ko sa matavinaka, kau na viritaki iko ki na qele, kau na laivi iko tu ena matadra na tui me ra raici iko. Na leqa ka yaco mai lomalagi ena gauna sa raici koya kina na agilosi oqo, o Lusefa, ni se bera ni veisau na nona bula, me yaco o koya me gata makawa, me tevoro, se ko Setani, me vaka eda na raica tiko na ulutaga na bogi nikua. Na gauna sa raici koya kina, sa laveti cake na lomana ena nona lagilagi, nona matavinaka. Sa qai kaya na tikina oqo, na Kalou sa qai viritaki koya sobu mai lomalagi. Sa vinaka, da raica na Aisea na kena wase 14, na tikina e 12, e kaya na tikina oqo, ko iko Lusefa, na kalokalo ivolasiga. Ira na agilosi era vakatokai tale ga ni o ira na kalokalo. Eda raica tiko na noda ulutaga na bogi nikua, na veivala ni kalokalo ka yaco mai lomalagi. Ko iko Lusefa na kalokalo ivolasiga, na nomu ta vakabale sobu ki na qele. Ko iko na dau vakasaurarataki ira na veimatanitu. Lusefa na kena ibalebale ena vosa vakalatini, day star, se na kalokalo ivolasiga. E dua na agilosi rairai totoka. Buli koya na Kalou me kakua ni kune vua na cala. Ia e dua na ka levu e vakayacora na Kalou ki vei ira na agilosi ka vakatalega kina vei keda, e solia vei keda na galala ni digidigi. Sa mani digitaka kina na agilosi totoka oqo me laveti cake na lomana, me sa tekivu me raici koya ni sa uasivi duadua vei ira kece na agilosi. E a mani saga tale ga na agilosi oqo me uasivi cake mai vua na Kalou. Eda na raica na noda iVola Tabu na Aisea na kena wase e 14, na tikina e 13 kei na tikina e 14. Kaya vei keda na tikina oqo: Ia ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki lomalagi, kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Kau na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni, ena tikina ki na tokalau. Na gauna sa raici koya kina na agilosi oqo ni sa duidui totoka lagilagi na kena irairai, sa qai laveti cake na lomana. Sa tekivu me basika na kau, na au. Sa guileca na Kalou, koya e buli koya. Sa laveti koya cake. Sa gadreva me uasivi cake o koya mai vua na Kalou. Da raica na vosa vakaperitania na sin, e tiko i lomadonu ena vosa na S vata kei na N na I. Ni sa tekivu me laveti cake na lomana na agilosi oqo ko Lusefa, sa veisau na nona bula. Sa vakatokai na yacana me o koya na gata levu. Sa vakatokai na yacana me ko Setani. Na kalokalo ivolasiga sa veisau, baleta ni sa laveti cake na lomana. Turaga kei na marama, qo na ka e yaco mai lomalagi, ka yaco kina me tawase rua na matanitu ni Kalou. Dua na wase ni agilosi era sa vakarorogo vua na agilosi oqo ko Setani, ka dua na kena iwase e vakarorogo vei Maikeli. E yaco kina na veivala ni kalokalo mai lomalagi. Turaga kei na marama, eda raica ni o koya na agilosi oqo, o koya a tekivuna na veivakamatei mai na ivakatekivu. E kaya vei keda na vosa ni Kalou ya ena Joni na kena wase e 8 na tikina e 44. Joni na kena wase e 8 na tikina e 44, e kaya vei keda na tikina oqo: A tamamudou na tevoro, ia dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Ko koya na dauveivakamatei mai na ivakatekivu. A sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na ka dina. Ni sa vosa lasu ko koya, ka sa vosataka na ka sa tu vua, ni sa dau lasulasu ko koya, ka sa vu ni ka oqo. Turaga kei na marama, na vuna e yaco tu kina na veivakamatei nikua, e yaco tu kina na veitovo kaukauwa nikua, na vosa lasu, kei na veika kece e kauta tu mai na rarawa kei na yaluma vei keda. Na tevoro, sa i koya na kena itekitekivu ka basika mai lomalagi, ka qai biu sobu mai ki na vuravura oqo. E yaco na veivaluvaluti mai lomalagi. Maikeli kei ira na nona agilosi, kei Lusefa na gata makawa, kei Setani kei ira na nona agilosi. E dua na ikatolu ni agilosi ca era sa qai biu sobu mai ki na vuravura oqo. Kaya vei keda na Vakatakila na kena wase 12, na tikina e 3 kei na tikina e 4 na vakasama oqo. A sa dua tale na ka e veivakurabuitaki sa rairai mai lomalagi, sa dua na gata levu e damudamu. Sa vitu na uluna ka 10 na nona ileu, ka vitu na isala vakaturaga sa toka na uluna. A sa yarataka na ikatolu ni wase ni kalokalo ni lomalagi na buina, ka biuti ira ki vuravura. Na gauna e biu sobu mai kina na agilosi oqo, e kauta mai vata kei koya e dua na ikatolu ni agilosi mai lomalagi. E sa tu vata kei keda e vuravura edaidai. Koya e vakavuna tu na veivakamatei. E vakavuna tu meda vakabauta na ka e sega ni dina. Veivakauqeti tu kina na agilosi ca oqo, ka ra sa tu vata kei keda. Eda sa vakatokayacataki ira. Qo ko ira na vuetaki mai na ivalu oqo. Era sa biu sobu mai ki na vuravura oqo. Lusefa kei ira na nona agilosi. Cava e kaya vei keda na Vakatakila na kena wase e 12 na tikina e 9? Rogoca na ka e tukuna na tikina oqo. A sa biu tani na gata levu, na gata makawa, na yacana na tevoro kei Setani. O koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura, a sa biu ki vuravura, a ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Ia na taro eda na taroga, na cava na vuna e sega ni bulia vou tale kina na Kalou na vuravura? E sa vakatikitikitaka na tevoro. A cava na vuna a sega ni vakarusai Lusefa ga mai kina mai lomalagi kei na dua na ikatolu ni agilosi? Au na vinakata meu vakaraitaka e dua na kena ivakaraitaki. Kevaka e dua na vanua ni cakacaka e tiko kina na iliuliu ni cakacaka, ka ra tiko kina na tamata cakacaka era vakarogo tiko vua, ka dua vei ira na tamata cakacaka sa tekivu me beitaki koya na iliuliu ni cakacaka se na itaukei ni cakacaka ena so na ka, sa tekivu me vakasoqoni ira vata na lewe ni cakacaka, me ra sa tekivu me ra vakadiloya na iliuliu. Na iliuliu vinaka ena sega ni vakamatei koya ka vakavuna na duidui oya. Baleta kevaka ena vakamatei koya, ena duidui na nodra rai ko ira kece na vo ni lewe ni cakacaka vei koya na itaukei ni cakacaka. Ena basika na vakasama, oi, na neitou iliuliu e a cakava dina ga na veika kece oqo. Sa vaka kina na ka e vakayacora na Kalou ki na vuravura oqo. Kevaka me a vakamatei Lusefa kei na dua na ikatolu ni agilosi, e rua na ikatolu ni agilosi sa na tekivu me ra lomatarotarotaka na Kalou. Sa ra na lomatarotarotaka na Kalou ena nona itovo ni o koya na Kalou dauloloma. E sega ni cakava vaka kina. Ka ga sa qai cakava na Kalou, sa qai laiva tu na Kalou me rau tubu vata na vinaka vata kei na ca, na sila vinaka kei na sila ca. Me na qai yacova ga mai na gauna me ra na qai tamusuki kina na sila vinaka ka ra vakarusai na sila ca. Me ra rawa ni raica na itoruarua ni o koya na Kalou, na Kalou savasava. E sega ni vakamalei na nona vakatulewa ena veika kece ga e yaco tu ena vuravura. Ni oti ga na nona talaci sobu mai i vuravura na gata makawa na tevoro, se qai oti sara tiko ga na nona veibuli na Kalou. Sa qai curu mai na tevoro mai vua na gata, me mai temaki rau ko Ivi vata kei Atama. Kaya vei keda na Vakatakila na kena wase 12 na tikina e 9. Sa biu mai na gata makawa, na yacana na tevoro. Sa tiko vata kei keda edaidai mai na were ko Iteni, me yacova mai na gauna eda sa tiko kina oqo. Eda raica, turaga kei na marama, sa yaco meda vakatulewa tiko kina na tamata. Na ka e solia na Kalou vei ira na agilosi mai lomalagi ena gauna e buli ira kina, sa i koya na galala ni digidigi. A digidigi kina o Lusefa kei ira dua na ikatolu ni agilosi me ra veisaqasaqa vata kei na Kalou. Sa vaka kina vei keda na tamata. Na gauna sa basika mai kina na gata e vuravura oqo, curu mai kina na tevoro, na noda meca levu, sa yaco meda digidigi na tamata. Rogoca na ka e tukuna vei keda na tikina oqo ena Vakatekivu na kena wase 2 na tikina e 16. Kaya vei keda na tikina oqo, a sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Tikina e 17. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa na kana kina. Sa mai yaco e dua na vanua me na digidigi kina na tamata. Biuta kina na Kalou na vunikau oqo, ka tiko kina na vuana, ka kaya vei rau ko Ivi kei Atama, drau kakua ni kania, drau kakua ni tara, de drau na mate vakaidina. Sa yaco kina me rau cakacakataka kina na nodrau digidigi, me rau digitaka me rau talairawarawa vua na Kalou, se me rau kakua ni talairawarawa vua na Kalou. Me vaka ga na ka yaco mai lomalagi. Na gauna sa curumi ira kina na dua na ikatolu na agilosi oqo, ko Lusefa, sa vakacuruma vei ira na au, na kau, era sa qai digidigi na agilosi kece, dua na ikatolu, me ra muri koya na agilosi ko Lusefa, na tevoro. Cava sa qai kaya na kena ikuri ena tikina oqo? Da raica na Vakatekivu na kena wase 3, cava sa qai yaco? Kaya na tikina oqo, ia sa lawaki na gata, ka lialia na manumanu kece ga ni vanua, Ka bulia na Kalou ko Jiova. A sa kaya ko koya vua na yalewa, Oi, sa kaya bagi na Kalou, Mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were? Da raica na tikina oqo, turaga kei na marama, e sega ni o koya na ka e tukuna na Kalou. Dua ga na vunikau kei na vuana me rau kakua ni kania. Ia, ena veitalanoa oqo, sa biuta tiko mai na tevoro, Lusefa, curuma tiko mai na gata, me mai vosa vei rau ko Ivi kei Atama, ni sa vakatabuya na Kalou me rau kania na vua ni kau kece ga ena were. Sega ni vaka kina na nona ivakaro na Kalou. Da raica tiko ena tikina da sa wilika oti ni o koya na daulasulasu. E sega vua na ka dina. Sa tekivu me veitalanoa vata kei Ivi kei Atama, ka tekivuna tu na veitalanoa ena lasu. Cava sa qai kaya na kena ikuri? A sa kaya vua na yalewa na gata, Drau na sega dina ni mate. Ni sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau. Kaya vei rau na tevoro ko Lusefa, Drau na sega dina ni mate. Sa kaya na Kalou, na gauna drau kania kina se drau tara, drau na mate vakaidina. Ena yasana kadua sa tu kina na kena veibasai. Cava sa qai kaya na kena ikuri e tikina oqo? Ia drau na vaka na Kalou, ni drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Turaga kei na marama, na ka e yaco mai lomalagi, o Lusefa, na ikalokalo ivolasiga, sa vinakata me tautauvata kei na Kalou. Na Kalou o koya na dauniveibuli. O Lusefa na kai buli. Turaga kei na marama, kevaka o na raica tiko mai na noda bula na tamata drodro sobu mai me yacova na gauna oqo, oqo e dua na ka ena saga tiko na tevoro me curumaka kina na noda vakasama, ni rawa vei keda meda vakataki koya tale ga na Kalou. Sa vinaka, da raica. Levu tale na ka sa qai tekivu me vakacuruma na tevoro, me vaka e vakayacora mai lomalagi vei ira na dua na ikatolu na agilosi ya. Na Kalou, kaya na tevoro, na Kalou e sega ni lomani keda. Na kaya vei rau ko Ivi kei Atama, kakua ni kauwaitaka na ivakaro ni Kalou. Sa i koya oqo na ka sa vinakata me vakacuruma na tevoro ki vei rau ko Ivi kei Atama, me rau vakila ni sega dina ni lomani rau na Kalou. E dodonu me rau vakataka na Kalou. E dodonu me yadra na matadrau. Sa qai tekivu me rau coriti ko Ivi kei Atama. Rogoca na ka e kaya na vosa ni Kalou ena Vakatekivu, kena wase 3, na tikina e 6. Ia ni sa kunea na yalewa sa yaga na kau me kakana, a sa kaya vei ira, Raica na matada, ka sa kau meda gadreva meda vuku kina. Sa qai tauca na vuana, ka kania, ka solia tale ga vua na watina, a rau sa tiko kaya, a sa kania tale ga ko koya. Mai na gauna oya, turaga kei na marama, sa tekivu me basika na iyaloyalo ni mate. Na cava na vuna e sega ni vakamatei Atama kina kei Ivi na Kalou ena gauna oya? Me vaka na ka au sa vakaraitaka oti, na Kalou e vinakata me bula vata na vinaka vata kei na ca. E vinakata na Kalou me ra raica na kai vuravura na nona loloma. Eda raica na bula nei Jope. Dina ni sinai tu ena rarawa kei na mosi, e se vakararavi tu ga na nona bula vua na Kalou. Noda bula ena vuravura oqo, na tamata dina kei na tamata e sega ni dina vua na Kalou ena sotava na mosi, na rarawa. Ia na Kalou e vinakata meda lako curuma na veika kece oqo, meda vakila na isau ni valavala ca, me vagolei tale na tamata ki vua na Kalou. Me kauta mai na Kalou na vakacegu ki vei keda na tamata, me vaka na ka eda gadreva ena gauna oya. Turaga kei na marama, Jisu e lomani keda. E vinakata me vukei keda mai na gauna ga e rau sa cala kina ko Ivi kei Atama. Sa vakaraitaka tu na Kalou na isau se na ivakaro me na vakayacora na Kalou me ravuta kina na ivalavala ca. Na Vakatekivu na kena wase 3, tikina 15. Kaya na tikina oqo: Ia kau na vakaveimecakitaki kemudrau kei na yalewa, kei na nomu kawa kei na nona kawa. Ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Na gauna ga sa leqa kina ko Ivi kei Atama, sa biuta mai na Kalou na iwali ni leqa. Tai, e kaya vua na yalewa: Yalewa, drau na veimecaki vata kei na gata, na nomu kawa kei na nona kawa. Na yalewa ena iVola Tabu sa i koya na lotu. O ira na nona tamata na Kalou. E kaya tiko vei keda na tikina oqo, na veivaluvaluti oqo, ni nona lotu savasava na Kalou kei na gata. Na nona kawa na yalewa sa ira kece na tamata era vinakata me ra lesu vei Jisu, me ra dina vua na Kalou. Kei ira na kawa ni gata e rau na veivala. Cava na yaco ena ivalu oqo? Kaya na tikina oqo, ena butuqaqia na ulumu ko koya. Kaya vua na gata, gata, na yalewa oqo ena butuqaqia na ulumu. Ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Mai na gauna ga sa bale kina na tamata, sa biuta tu mai na Kalou na iwali ni leqa. Sa kaya kina na yalewa kei na gata, drau na veivaluvaluti. Ia o iko gata, na yalewa ena butuqaqia na ulumu. Ko na qaqia tale ga na bukubuku ni yavana. Mai na gauna sa bale kina na tamata, sa vakaraitaki tiko i vuravura na iwali ni leqa. O ira tale ga na kawa ni yalewa na sotava na rarawa, na dredre. Baleta ni sa tiko vata kei keda na noda meca. Na ka e rui talei kina na veivaluvaluti oqo. Na veivaluvaluti ni kalokalo e yaco mai lomalagi sa qai savu sobu mai ki na vuravura oqo. Ena qaqa tiko ga na yalewa, baleta ena butuqaqia na ulu ni gata na yalewa. Ia ena sotava tale ga na yalewa na rarawa. Ia ena sega ni tautauvata kei na ka ena cakava na yalewa ki na gata. Ena butuqaqia na uluna. Ena vakamatei koya na gata. Turaga kei na marama, e kaya vei keda na kena ikuri na noda tikina nikua. Ena Vakatakila na kena wase 12, na tikina e 1 ki na tikina e 4. Vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou na kena ituvatuva ka sa qai yaco ena vola ni Vakatakila. Kaya na tikina oqo, sa dua na ka levu e veivakurabuitaki sa rairai mai lomalagi. Sa dua na yalewa sa vakaisulu ena matanisiga. A sa tu na ruku ni yavana na vula. A sa vakaisala ena kalokalo e 12. Ia ni sa bukete se qoqolou me taratara, me vakasucu. A sa tu ena mata ni yalewa na gata levu. Ni sa vakarau me vakasucu, ka me kania sara na luvena ni sa qai sucu mai. A sa vakasucuma ko koya na gone tagane. Sa lesi me lewai ira na veimatanitu kece ga. Ena ititoko kaukamea sa kau yani na luvena vua na Kalou ki na nona itikotiko vakaturaga. Turaga kei na marama, eda raica tiko ena vica na tikina eda sa wilika sa oti, na gauna sa bale kina na tamata sa tu sara tu na iwali ni leqa oya. Da mai raica tale tiko na kena ikuri, da mai raica na vola ni Vakatakila, e raica tiko o Joni e dua na iyaloyalo veivakurabuitaki. E dua na yalewa. Qo na yalewa ka vosa kina na Kalou mai na ivakatekivu. Na yalewa kei na nona kawa, na veivala vata kei na gata levu kei ira na nona kawa. Na yalewa ena butuqaqia na ulu ni gata. Ia na gata ena butuqaqia na bukubuku ni yava ni yalewa. Sa basika ena parofisai. Vakaraitaka tiko na tikina oqo ni raica tiko o Joni e dua na ka veivakurabuitaki na yalewa. Sa vakaisulu ena matanisiga. Sa tu ena ruku ni yavana na vula. E bukete tiko na yalewa oqo me taratara me vakasucu. Sa qai raica tale ko Joni na gauna ga e vakarau vakasucu kina, sa tu sara tu na gata levu me vakayavalati koya na yalewa. Sa qai raica tale ga na tikina oqo e kaya vei keda ni o koya na yalewa oqo ena vakasucumi koya na gone tagane. O cei na gone tagane oqo? Ena lesi na gone tagane oqo me lewai ira na veimatanitu kece ga. Ena ititoko kaukamea. Titoko e vakatakarakarataka na authority. Ni da raica tiko na ka e tuvani tiko na tikina oqo, sa dei na noda raica tiko na tikina oqo ni qo e vakaraitaka tiko ena yalewa oqo ena basika kina ko Jisu Karisito, ena lewa na veimatanitu kece ena nona authority se na titoko kaukamea. Ka qai kaya tale na tikina oqo, a sa kau yani na luvena vua na Kalou. Ni sa oti na nona ministry o Jisu Karisito, ena qai kau cake tale vua na Kalou. Ni da raica tiko na tikina oqo, turaga kei na marama, e davo tu kina na nona ituvatuva ni loloma na Kalou, the plan of salvation. Mai na gauna ga e bale kina na tamata, sa tuvanaka tu mai na Kalou na veika e tuvanaka tu mai ni se bera mada ga ni buli na vuravura oqo. Sa tuvana rawa tu mai na Kalou na ituvatuva me vueti kina na kawa tamata. Basika kina na Joni na kena wase 3 na tikina 16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Na Kalou sa qai solia na Luvena. Sega ni solia na agilosi. E solia na Luvena. Ni raica tu na kena bibi na tamata. A mai yaco ko Jisu Karisito me mai lia tamata. Sucu ena vale ni manumanu. Papitaiso ena bati ni wai na Joritani. Mai tiko voli kei ira na tamata. Na gauna mai tiko voli kina kei ira na tamata, e a vakani ira na viakana, vakabulai ira na tauvimate, tarai ira na vukavuka, kauwaitaki ira na biliraki, vakacegui ira na rarawa, vakasevi ira na yalo velavela, vakabulai ira na mate, vakasaqarai ira era sa yali. Qai koya oqo na veika e cakava o koya ena vuravura sa kavoro tu. E siro mai ko lomalagi ena nona ituvatuva ni loloma na Kalou. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda, me vueti keda ena bula ni veivaluvaluti, veiraravui eda sotava tiko ena veisiga, vata kei na noda meca levu, sa i koya na tevoro. Da raica tiko kina, turaga kei na marama, na kena rui talei na kena toso tiko mai na gauna lai bale kina na tamata kei na ituvatuva kei lomalagi me vueta na kawatamata. Lako mai kina ko Jisu na Kalou me mai tiko vata kei keda. Joni na kena wase e 1, na tikina e 1, e kaya vei keda na tikina oqo: Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Sa cakava na ka kece ga ko koya. A sa sega e dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Sa qai yaco ko koya na Vosa oqo, na tamata, Jisu Karisito, me mai tiko vata kei keda. Jisu, Imanueli, me mai tiko vata kei keda. Turaga kei na marama, ena noda ulutaga ena siga nikua, e vakaraitaka tiko vei keda na nona kauwai o Jisu Karisito me mai tiko volekati keda. Jisu Karisito mai vakaraitaka na loloma ni Tamana na Kalou mai lomalagi. Mai mate kina na kauveilatai. Aisea na kena wase e 53, na tikina e 3, e kaya vei keda na tikina oqo: Sa beci koya ka biuta ko ira na tamata, sa tamata dau rarawa na lomana, ka sa dau kila na ka rarawa. E dina sa colata ko koya na noda rarawa, ka sa colata na rarawa ni lomada. Ia eda sa vakalewa vua, ni sa viti ka cudruvi mai vua na Kalou ka vakararawataki. Jisu Karisito e mai beci, sotava na rarawa, colata na noda rarawa. Na isau ni valavala ca sa mai colata vei keda ko Jisu Karisito. Baleta ni lomani keda, vinakata kina ko Jisu me mai vakamalumalumutaka na tevoro ena vuravura oqo. Na Kalou sa mai vakaotia na noda rarawa ena gauna mai lia tamata kina ko Jisu. Na Kalou ena lako mai me na solia vei keda na inuinui. Jisu ena lesu tale mai me mai vakacavara vakavinaka na veika e sa mai vakayacora na Turaga ena vukuda. Turaga kei na marama, ena gauna oqo da raica na usutu levu se na ulunivanua cecere ni veivaluvaluti oqo sa mai mate kina ko Jisu ena kauveilatai. Talei na ka e yaco. Kila na Kalou e tu vua na kaukauwa, e vosa ga sa buli na vuravura. E rawa vua me bulia vou tale na vuravura, me tekivuna tale na nona veibuli na gauna sa bale kina na tamata. Ia na Kalou qai sega ni cakava me vaka kina. Bula vata tiko ga na vinaka vata kei na ca. E vinakata na Kalou me raica na tamata me tekivu mai na gauna nei Ivi me yacova na gauna oqo, ni o koya na Kalou, na Kalou dau loloma. Solia mai kina na Luvena me mai mate ena kauveilatai, me vakaraitaki ki vuravura na nona lomani keda na tamata, me mai mate ena vukuda ena delana mai Kalivari. E kaya vei keda na tikina oqo na Iperiu na kena wase e 2: Ia ni sa lewe vata ka dra vata ko ira na gone, sa yaco tale ga ko koya me vaka kina, me vakamalumalumutaki koya kina. Sa lewa na mate o koya na tevoro, me sereki ira tale ga era sa vaka na bobula ena nodra bula voli taucoko, ni ra sa rerevaka na mate. Da raica na iravu ni tevoro sa i koya na kauveilatai. Nona mai mate ko Jisu Karisito, sa mai butuka kina ko Jisu Karisito, koya na kawa mai vua na yalewa, me mai vakamatea vakadua kina na ivalavala ca kei na tevoro, ka me rawa ni vakabula na tamata ivalavala ca me vakarau tu ki na nona lesu tale mai. Roma na kena wase 3 na tikina 25, e kaya vei keda na tikina oqo, koya sa lesia na Kalou me ibulubulu. E lesi Jisu na Kalou me noda ibulubulu. Sacrifice for sin. Vei ira sa vakabauta. Ni dua ga na tamata e vakabauti Jisu ni o koya na noda ibulubulu. Cava e kaya na kena tikina oqo? Ena nona dra me vakatakila kina na nona ivalavala dodonu, na justice ni Kalou. Ni sa sega ni sauma na ivalavala ca sa caka oti, ka sa vosota na Kalou. Kaya vei keda na tikina oqo ni sa lesia na Kalou Jisu me noda sacrifice. Sa yaco kina na nona lewa dodonu na Kalou baleta na isau ni valavala ca na mate. Ena kauveilatai, turaga kei na marama, e veireguci kina na nona justice na Kalou. Na isau ni valavala ca na mate. Mai reguca kina na isau ni valavala ca kei na loloma ni Kalou. Sa yaco kina me sereki na tamata mai na ivalavala ca. Ena gauna sa yaco kina na veitemaki mai na were ko Iteni, ka kaya vei Ivi na Kalou, na gauna drau na kania kina drau na mate vakaidina. Ia na isau ni mate oya sa mai taura o Jisu Karisito. Ni sa kena isau ni valavala ca na mate. Ia a isolisoli wale ga ni Kalou sa i koya na bula tabu. Ena karua ni Korinica na kena wase 5 tikina 21. O koya sa sega vua na cala, sa qisia ko koya me isoro ni noda ivalavala ca. Ena imatai ni Pita na kena wase 3 tikina 18. Ni sa vakararawataki vakadua na Karisito tale ga ena vuku ni valavala ca, o koya na caka dodonu ena vukudra na caka cala, me kauti keda kina vua na Kalou. Jisu e kauti keda vua na Kalou. Sega ni o keda, sega na noda yalododonu, ena yalododonu ga i Jisu Karisito kei na nona mai mate ena kauveilatai me ubi kina na noda duka na tamata ni valavala ca. Sa na rawa kina vei keda vei Jisu Karisito me kauti keda vua na Kalou. Jisu Karisito sa mai mate ena kauveilatai baleta ni lomani keda. Kaya vei keda na Roma na kena wase 5 na tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda. Na Kalou vakaraitaka na nona loloma vei keda ena nona vakauta mai na Luvena me mai mate me isosomi ni tamata, ni da sa tamata ivalavala ca. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Na value ni tamata, turaga kei na marama, e bibi vua na Kalou. Sega ni qai tara tale o koya e dua na agilosi me talai sobu mai me mai mate. E tala mai na Luvena e dua ga me mai mate ena vukuda, me kila kina ko vuravura taucoko na loloma ni Kalou kei na kena bibi na tamata ki vua na Kalou. Solia mai kina na Luvena e dua ga me mai mate. Sa yaco kina vei keda na inuinui. Kevaka e dua na tamata ivalavala ca, e vakataki Ivi kei Atama, ni o raica sobu ena veitabagauna kei vuravura, ena iVola Tabu era sinai tu kina na tamata ivalavala ca. Ia era sa vakabauta na isolisoli oqo. Ivi kei Atama, Eparama, Jekope, Aisake, Mosese, era tamata ivalavala ca kece. Ia na nodra inuinui o Jisu Karisito sa mai vakamalumalumutaka na tevoro ena veivaluvaluti ni kalokalo a tekivu mai lomalagi, o Jisu ena kauveilatai. Rawa vua na Kalou me tala mai milioni vakamilioni na agilosi. Qai sega. Na iravu ni valavala ca sa i koya na nona solia mai na Luvena ko Jisu Karisito me mai mate ena delana mai Kalivari. Meu na tinia na noda itukutuku ena bogi nikua na ivalu mai Amerika, na Civil War ena 1860. Sagai tiko me ra vagalalataki o ira na bobula, the Battle of Gettysburg. Kainaki ena valu siga tolu oqo, mai na Julai na imatai ni siga ki na ikatolu, 1863. E rauta ni 55,000 na tamata era mate ena buca ni valu. Tolu na siga. Ia na itaukei ni dua na itikotiko se na dua beka na farm, e a solia na luvena me lai vala tale ga na ivalu. Sa raica o koya ni ra sa tayabe cake na mataivalu me ra sa lai veivaluvaluti ena buca ni valu. Sa nanuma tiko o koya na luvena o John, ka lewe tiko ni mataivalu ya. Sa yaco na veivaluvaluti, sa oti na siga tolu. Sa ra davo tu na tamata era mate, era mavoa. Sa qai nanumi Jone mai, se o Jone na tama ni gone oqo, taukei ni farm. Kauta mai na nona cina, waqaca na nona cina tabucagi, sa qai lako voli yani na kedra maliwa na tamata era sa davo tu, koya mavoa, koya mate. Sa qai kaci tiko koya, "John Hartman, it is your father calling." Jone, na tamamu e kaci tu. Kevaka o se bula tiko ena dua na vanua ena loma ni binibini tamata oqo, e yalovinaka, au sa lako mai oqo mo mai vakabulai iko. Kaci tiko na tama ni gone oqo, lako tiko na kedra maliwa na tamata era sa davo tu. Sa vovoleka sara ga ni oti na nona kaci, sa vakila o koya ni sa na rairai mate beka o John. Sa qai rogoca o koya, "Father, I am here. I am here. Save me." Sa qai lako na tama ni gone oqo, sa qai lai keveta na luvena, reguca, qai kauti koya i vale. Qaravi koya me yacova na gauna sa bula kina. Turaga kei na marama, o Jisu Karisito e kaci tiko nikua. Kacivi keda tiko, the master's call. O koya na noda Kalou e kacivi keda tiko. Me vaka na nona kaci tiko na tama ni gone oqo. Eda bula tiko na vuravura oqo, e levu na mavoa. We are fighting our own battles. Levu na ivalu eda vala tiko kina, na ivalu ni matavuvale, na ivalu ni bula vakailavo, na ivalu ni bula veimaliwai. Ia na domo ni Kalou e kaci tiko vei keda. Kevaka o rogoca na kaci ni Kalou edaidai, mo vakaio. Kaya vua, "Turaga, I want to be saved." Au vinakata meu vakabulai ena siga nikua. Jisu sa mai mate oti. Na nona plan of salvation, nona ituvatuva ni veivakabulai sa davo oti tu. Sa vakamalumalumutaka oti na noda meca ena delana mai Kalivari. Sa druka oti na noda meca. Ka vinakata me vueti iko, vueti au, meda lako tani mai ki na veivalevaloti oqo, meda to ki na ito ni qaqa. Sa druka oti ena ivalu ni kalokalo na tevoro mai lomalagi. E sa druka tale ga ena delana mai Kalivari. Ena gauna na lesu mai kina ko Jisu, o ira kece na lewe ni nona matanitu era sa vakaio ena bula oqo, era sa maroroi ka vakarautaki tu ki na matanitu e vakarautaka na Turaga. Me dua na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka na ituvatuva ni veivakabulai. Rawa vei kemuni mo ni tekivuna vou tale na vuravura oqo. Ia ni vinakata me keimami raica na kai vuravura ni ko i kemuni na Kalou dau loloma, bula vata tu kina na vinaka vata kei na ca. Ka ko ni kacivi keimami tiko na tamata me keimami lesu yani vei kemuni. Na ito ni qaqa. O ni sa qaqa oti mai lomalagi. O ni qaqa ena delana mai Kalivari. Ko ni na qaqa tale ga ena siga o ni na lesu mai kina, mo ni na kauti keimami ki na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami na tiki ni gauna oqo. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, ko sa neimami iVakabula. Emeni.